Méditation de Reinhard Richtler. Hello, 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 and 3 happy good mornings from Brazil. Allô, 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 et 3 fois un joyeux bonjour du Brésil. Let us continue with the 31st verse of Ephesians chapter 4. Continuons avec Éphésiens 4, 31. Do you remember when I said to you, in the context of grieving the Holy Spirit, all the verses before and all the verses afterwards talk how we need to treat our brothers and sisters? Te souviens-tu que je t'ai dit qu'en rapport avec le fait d'attrister le Saint-Esprit, tous les versets qui se trouvent avant et ceux qui se trouvent après parlent de comment nous devrions traiter nos frères et sœurs? Look at verse 31. Regarde le verset 31. Lay aside bitter words, temper tantrums, revenge, profanity, and insults. Déposez les paroles amères, les accès de colère, la vengeance, les médisances et les insultes. These are quite some very serious things that the Apostle Paul is telling us here. Ce sont quelques-unes des choses très importantes que l'apôtre Paul nous dit ici. The first thing he says is that we need to lay aside bitter words. Il dit en premier que nous devons déposer les paroles remplies d'amertume. I remember it was the year 2001. Je me souviens de l'an 2001. Debbie and I went to the most difficult times of our lives until that moment. En ce temps-là, Debbie et moi passions les moments les plus difficiles de notre existence vécus jusqu'ici. We've suffered a lot of different things. We were desperate. We didn't see any more hope and future for our lives. Nous subissions une foule de choses. Nous étions découragés. D'une certaine manière, nous ne voyions aucun espoir et aucun avenir pour notre vie. We felt treated very unjustly and very unfair, and it was a really difficult time. Nous nous trouvions traités de façon très injuste et déloyale. C'était véritablement un temps difficile. And then I went to visit some very, very good friends. They had some kids, and the kids were the best friends of our kids. Ensuite, je visitais quelques très très bons amis. Ils avaient des enfants qui étaient les meilleurs amis de nos enfants. Remember, we were hurting very badly to the point that I kept contemplating suicide. Pense au fait que nous étions si blessés que je pensais tout à nouveau au suicide. And of course, everything that's in your heart will always come out from your heart. The Bible says if the heart is full, the mouth will express it. Et bien entendu, tout ce qui est dans ton cœur en ressort également. La Bible dit, c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Luc 6, 45. But when you have a heart that's so messed up, all you want is somebody who says, "Oh, poor you, I understand you." Cependant, lorsque ton cœur est tant sens dessus-dessous, tu aimerais alors seulement que quelqu'un te dise « Oh, mon pauvre, comme je te comprends ». But this is not the friends that you need at that moment. Pourtant, en ce moment-là, tu n'as pas besoin de tels amis. You will need the friends that we had at that very moment when we were at their house. Mais tu as exactement besoin d'amis tels que nous avions en ce temps-là lorsque nous étions dans leur maison. That lady, and I think she's maybe 1 or 2 years older than me, she looked into my eyes and she said to me, "Reinhard, you are bitter." La femme, je pense qu'elle est 1 ou 2 années plus âgée que moi, me regarda droit dans les yeux et me dit « Reinhard, tu es aigri ». She said, "Debbie, you've become bitter." Elle disait « Debbie, tu es devenue remplie d'amertume How did she know that we've become bitter? She knew the problems that we went through. ». D'où savait-elle que nous étions devenus amers? Elle connaissait les problèmes que nous avions traversés. She knew the injustice that we had suffered, and yet she had the guts to look into our eyes and say, "You guys are bitter?" Elle connaissait l'injustice que nous avions subie et malgré tout, elle eut le courage de nous regarder dans les yeux et de dire « Vous êtes devenus aigris ». She knew that we were bitter by the words that came out of our mouths. Elle put reconnaître au travers des paroles qui sortaient de notre bouche que nous étions devenus remplis d'amertume. I left the house and I thought, I'm so grateful I have friends who see the bitterness in my words and actually tell me, because I did not perceive that I was bitter. Je sortis de la maison et je pensais, comme je suis reconnaissant d'avoir des amis qui ont reconnu l'amertume de mon cœur et me l'ont aussi fait connaître, car je n'avais pas remarqué que j'étais devenu amer.
If we take this Bible verse very seriously, which we need to take seriously because it's in the context of not grieving the Holy Spirit, Si nous prenons très au sérieux ce verset, et c'est ce que nous devons faire, we should surround us with people who will be honest enough when there are bitter words coming out of our mouth that they will tell us. nous devrions nous entourer de personnes qui sont assez sincères afin de nous dire lorsque des paroles amères sortent de notre bouche. I think we sometimes have a little strange definition of love. Je pense que parfois nous avons une définition curieuse de l'amour. Sometimes we think love is to agree with the people who are bitter. Nous pensons parfois que l'amour consiste au fait d'être d'accord avec les personnes qui sont amères. Ah, poor person. Yeah, everybody treated them so wrong. I understand them. Let's hug them and make them feel better. Ah, les pauvres personnes. Oui, tous les ont si maltraités. Je comprends. Viens, et nous les étreignons afin qu'elles se sentent mieux. My question is this really love the way the Bible teaches us love? Voici ma question. Est-ce véritablement l'art et la manière d'aimer que la Bible nous enseigne? I do not believe this is the biblical definition of love. Je ne crois pas que cela soit la définition biblique de l'amour. If the Bible warns me to put aside bitter words, and I have bitter words without perceiving them, I need people who tell me. Si la Bible m'exhorte à délaisser les paroles amères et que je prononce des paroles amères sans les prendre au sérieux, j'ai besoin de personnes qui me le disent. Because the truth is, many times when the bitterness has crept into our hearts, we are not really aware of it. Car la vérité est telle, si l'amertume s'est glissée dans nos cœurs, nous n'en sommes souvent pas même conscients. Because the pain that we suffer at this moment is so great that we rationalize and justify our bitterness. Car la douleur que nous ressentons en ce moment est si grande que nous rationalisons notre amertume et nous la justifions. And I don't want to belittle the pain that people suffer and the emotional abuse. Je ne veux pas diminuer la douleur et les abus émotionnels que car les personnes souffrent. But it's become my experience that often when you go through such deep pain, you're not even aware that there is bitterness in your heart. Cependant, j'ai fait l'expérience que nous ne sommes souvent pas conscients d'être amers lorsque nous avons une blessure très profonde. That's when you need people who say, you know, the words that come out of your mouth, they're actually bitter. You need to do something about this. Alors nous avons besoin de personnes qui disent « Les paroles qui sortent de ta bouche sont véritablement amères. Tu dois faire quelque chose à l'encontre de cette amertume. » I really hope that if I speak bitter words because I've allowed my heart to become bitter, that I have enough people around me that say, Reinhard, this is not right. J'espère véritablement, si je parle avec des paroles amères, en laissant mon cœur devenir amer, avoir assez de personnes autour de moi qui me disent « Reinhard, ça n'est pas juste. » These are true friends and these are people who truly love you. Ces personnes-là sont de véritables amis qui aiment vraiment. So it's very simple. The Bible tells you that if there are bitter words, you have to put them aside. C'est alors tout simple. La Bible dit que tu dois délaisser les paroles amères s'il y en a. Which obviously means you've got to fix your heart too, because if you don't fix your heart, you can't put away the bitter words. Indéniablement, cela veut dire que tu dois mettre aussi ton cœur en ordre. Car si tu ne mets pas ton cœur en ordre, tu ne peux pas déposer les paroles amères. Find yourself some friends that love you enough that will be honest with you when you have bitter words that they will tell you. Cherche-toi quelques amis qui t'aiment assez et qui sont sincères avec toi et qui te disent lorsque des paroles amères sortent de ta bouche. When you sit with people who have bitterness, it's very uncomfortable. C'est très inconfortable d'être assis avec des personnes aigries. I think tomorrow I'll talk a little bit more about this. J'en reparlerai encore un peu demain. See you guys. À demain.